Муркаш районӗнчи Шомикри интернат ҫурта Кӗрекеҫ ялӗнче вырнаҫнӑ ӗҫпе вӑрҫӑ ветеранӗсен ҫурчӗпе пӗрлештереҫҫӗ. Кун пирки паян Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Пухӑннисем 35 ыйту пӑхса тухрӗҫ. Ӗҫе ҫӗнӗлле йӗркелени укҫа перекетлеме май парать. Икӗ ҫурта пӗрлештерсен пӗр япаланах тӑвакан сакӑр ҫынна ӗҫрен хӑтараҫҫӗ. Ҫавна май 2 миллион ытларах тенкӗ тӑкак чакмалла. Ларура муниципаллӑ маршрутсенчи транспорта пӑхса тӑрассипе камсем яваплӑ пуласси ҫинчен калакан саккун проектне те ырларӗҫ. Ҫак документа йышӑнни халӑха турттармалли ӗҫе ҫӗнетме май памалла. Шупашкарти тата Ҫӗнӗ Шупашкарти муниципаллӑ маршрутсенчи транспорт ӗҫ-хӗлне малашне Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗ тишкерсе тӑрӗ. Ҫак ӗҫе ҫулталӑк вӗҫлениччен туса ҫитермелле. Ку енпе ятарлӑ документа та ку ҫул вӗҫӗччен ҫирӗплетмелле. Шупашкар агломерацийӗнчи халӑха турттаракан транспорт ӗҫ-хӗлне лайӑхлатмалли мероприятисене 2027-мӗш ҫулччен йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Кирлӗ хутсене хатӗрленӗ чухне транспорт ӗҫне пӗтӗмӗшле тишкерсе расписание те, ҫӳремелли ҫулсене те шута илӗҫ. Паллах, пӗрлехи тариф тӑвассине те мала кӑлараҫҫӗ. Ҫак пӗрлехи ҫул ҫӳрев билечӗ йӗркелеме май памалла. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова, Павел Иритков.